Koinei te rā i whakawahia ai e te Kaunihera o Karitai tō rātou kahika hou a Ron Mark. Ko te mea rerekē o tēnei whakawahinga nā Ron Mark tonu i whakarite i raro i ngā tikanga a ōna tūpuna. Ā, haere mai rā te Kaunihera hou i runga i tēnei rā whakahirahira mō koutou. Nā ngā kuia kaumātua o Wairarapa ki te Tonga i whakawātea te huarahi mō Ron Stanley Mark Ki roto o tana tūranga koromatua i te ata nei. I couldn't be happier with the council, with the council staff, with everybody who who understands how important this is to Ngāti Kahungunu and to Hurunui-o-Rangi marae and my my whanaunga. Ko te kaupapa tuatahi mā te koromatua hou he pānui i te oati a te Kaunihera ki ngā mema me te waituhi i tana kawenata. I, Ron Stanley Mark, declare that I will faithfully and impartially and according to the best of my skill and judgment execute and perform in the best interests of the Carterton District the powers, authorities and duties vested in or imposed upon me as Mayor of the Carterton District Council. Kei te nui ngā Pākehā kei te tautoko ia, engari kei konei mātou he tuarā mōna, ā, i a ia, mō te wā i a ia e whakahaere ana tēnei kaunihera. 125 tau te pakeke o tēnei kaunihera o Te Wairarapa ki te Tonga, e whakahaere ana e tiakina e ngā hāpori o roto i tēnei takiwā. Ko Ron Mark te Māori tuarua kia tū hei koromatua mō tēnei kaunihera, i mua atu i a ia ko Geraldina Whaea. I guess it's a big step for the, the council. They've never done anything like this in the 125 years that Carterton has existed. E toru tau kei mua te aroaro o Ron Stanley Mark hei whakaatu māna ki tana hāpori, kei a ia ngā pukenga me te kaha hei koromatua mō rātou. Joe Glenn, Te Karere.